Le rapport de Brodeck, extrait numéro 10. Je les portais toutes trois sans mal. Je ne ressentais aucune fatigue. Peu après le pont, j'ai aperçu, à une cinquantaine de mètres de moi, l'Hohenmeist. Il paraissait m'attendre, comme s'il voulait me montrer le chemin. Il s'est mis en route, d'un petit trot, et m'a précédé ainsi pendant plus d'une heure. Nous sommes montés par le sentier en direction du plateau du Haneck. Nous avons traversé les grands bois de résineux. Il y avait de bonnes odeurs de mousse et d'épines. De la neige formait au pied des grands sapins des corolles claires, et le vent faisait se balancer la cime des arbres et craquer un peu leurs troncs. Lorsque nous sommes arrivés à la limite supérieure de la forêt et que nous avons commencé à marcher sur les chaumes du Burenkopf, l'Hohenmeist a couru pour grimper sur un rocher. Les premières lueurs de l'aube l'ont alors éclairé, et je me suis aperçu qu'il ne s'agissait pas du chien de personne, de cet Hohenmeist qui allait dans nos rues et dans nos maisons, comme si tout était son royaume, mais d'un renard, un très beau et très vieux renard, autant que j'ai pu en juger, qui a pris la pose, a tourné sa tête vers moi, m'a regardé longuement, et puis, d'un bond souple et gracieux, a disparu dans les genêts. Je marche sans fatigue. Je suis heureux, oui, je suis heureux. Les sommets autour de moi sont mes complices. Ils vont nous dérober. Je me suis retourné il y a quelques instants, près du calvaire, au beau Christ étrange, pour jeter un dernier regard sur notre village. Il y a ici, d'ordinaire, un si joli point de vue. On le voit petit. Les maisons paraissent des figurines. Si on tendait le bras, on pourrait presque les prendre dans le creux de la main. Mais ce matin, je n'ai rien vu de tout cela. J'ai eu beau regarder, je n'ai rien vu. Il n'y avait pourtant pas de brouillard, pas de nuages, pas de brume. Mais en contrebas, il n'y avait aucun village. Il n'y avait plus de village. Le village, mon village, avait complètement disparu. Et avec lui tout le reste, les figures, la rivière, les êtres, les douleurs, les sources, les sentiers que je venais d'emprunter, les forêts, les rochers. C'était comme si le paysage et tout ce qu'il avait contenu s'était effacé derrière mes pas, comme si, à mesure que j'avançais, on avait démonté le décor, plié les toiles peintes, éteint les lumières. Mais de cela, moi, Brodeck, je ne suis pas responsable. De cette disparition, je ne suis pas coupable. Je ne l'ai pas provoquée. Je ne l'ai pas souhaitée, je le jure. Je m'appelle Brodeck, et je n'y suis pour rien. Brodeck, c'est mon nom, Brodeck. De grâce, souvenez-vous, Brodeck.